Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau ongona ai e leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona, ʻi hono fakahinohino kimautolu ki ai ʻi hoʻo folofola he Tohi Tapu. Mau kole ke ke afeitaulalo, pea toka mai muʻa ho hōifua, ʻo tuku ke hiko ange ʻa e ngaohaʻa mo e ʻuli kotoa pē mo e kovi kotoa pē homau ngaahi loto. Ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, kae ʻatā mo mau mafapalu, fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni fakauike, tau faʻa felongoaki ai, ʻa e fakalaulauloto hala kuo tofa. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, tau faʻa felongoaki mei he ʻotu Tonga ni, kae ʻumaʻā e ʻotu muli na, mo e fakatauange ʻoku tau ʻinasi kotoa pē ʻi he tauhi ʻofa ʻa hotau ʻOtua, tau aʻusia ai ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke hokohoko atu pē ʻetau talanoa ki hotau ʻOtua. ʻIa, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga lalahi ʻoku mahuʻinga ai ke tau talanoa hotau ngaahi ʻotua, naʻa ku mamata ki he tohi ko eni naʻe paaki mai ʻe he niʻihi ʻoku nau fai ngaahi fakatotolo ki he ngaahi ʻotua muʻa ʻo Tonga. Mou manatu ko e ngaahi ʻotua foki ko eni, ko e ngaahi ʻotua eni naʻe lotu ki ai ʻetau ngaahi kui, ʻa Tangaloa mo Maui, pea mo Hikuleʻo. Naʻe ʻikai ke toe fai ha lau ki ai koeʻuhi he naʻe hake mai e lotu faka-Kalisitiane, pea naʻe ʻilo ʻe ʻetau ngaahi mātuʻa, ʻetau ngaahi kui, ko e ngaahi ʻotua loi, pe ko e ngaahi ʻotua mate, e ngaahi ʻotua ko ia. Pea ko hono ʻuhinga ē naʻa nau tali ai e lotu faka-Kalisitiane, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e lau ko ē ʻa e himi 391. E himi foki ko eni, pehē, naʻe fatu e himi ʻo hangē ha fasi fakafonua hono ua ia ʻo hotau fonua. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakatotolo mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ou tui ki ai, naʻe kakato hono faʻu e himi ko eni ʻi he hili ʻa e konisitūtone, foaki e konisitūtone taʻu 1875, ko e taʻu 1874 naʻe mole ai ʻa Fisi, lau ki ai e himi ko eni, mole ʻa Fisi, mole ʻa Tahisi, 1875, mahalo pē ko e himi ko eni naʻe fatu he 1875, 1876. Hili e foaki e konisitūtone tauʻatāina Tonga. Koeʻuhi he ʻoku tuʻu ai ʻa e pehē, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fonua tuʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke mau ʻotua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻotua. So ko e meʻa mahuʻinga ia. Naʻe ʻi ai pē ʻa Tangaloa ia, mo Maui, mo Hikuleʻo. Ngaahi ʻotua muʻa ia ʻo Tonga. Ka naʻe ʻilo ʻe he tuʻi, ʻe Tāufaʻāhau, mo e houʻeiki ko ē naʻa nau tafoki ʻo tali e lotu fakakosipeli, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi ʻotua kinautolu. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻotua. Naʻe masiva hotau fonua he lelei. Mou manatu pē ko e ʻuhinga ia ʻo Hikuleʻo mo Pulotu, koeʻuhi ko e anga ia e tui ʻetau mātuʻa he kuonga kimuʻa hifo mai ʻa e hake mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane mo e kau misinale, tokua ko e houʻeiki pē ia ne ʻi ai honau laumālie. Ko e talanoa hā ʻi he tohi noa ko ē ʻa Kapiteni Kuki ʻene fou mai ʻi Tonga, mahalo pē ko e 1773, laine ko ia. Naʻa ne talanoa ki he hanga ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻo ʻahiʻahiʻi e meʻa fana. Sio ki he tangata Tonga naʻe kaka he fana ko ē vaka, mahalo ko ʻene siʻi ne fie ʻilo pē. Pea hanga ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻo fanaʻi e tama ʻo tō ʻo mate. Pea ko e ʻoho atu e kaivai fakaʻēʻē atu heʻene tāmate, talaange ʻe folofola ange ʻa ʻUlukālala, ʻikai, ko e tangata feiʻumu pē ia. ʻA ia ʻoku faʻiteliha pē tuʻi ia pe te ne fanaʻi ke mate. Mo hangē pē e meʻa ta mo houʻeiki naʻa tau hangē pē ko e fanga monumanu. Ko e anga ia ʻo e faʻahinga tui naʻe nofo ai ʻetau mātuʻa ʻi he ngaahi ʻotua muʻa. Pea ko e mahuʻinga ʻaupito pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e ʻamanaki pē au, naʻe lelei pē fai e fakatotolo e ngaahi ʻotua muʻa. Ka ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko hono ʻuhinga ko ē naʻe fakasītuʻaʻi ai ʻe heʻetau kaumātuʻa e ngaahi ʻotua muʻa, he koeʻuhi naʻe ʻikai ʻaupito hanau tokoni. Ko e tuʻunga lolotonga ko eni ʻoku tau ʻi ai hotau fonua, ʻi ai ʻetau tauʻatāina naʻe foaki he 1862, ʻi ai hotau konisitūtone, puleʻi fakakonisitūtone kitautolu, ko e puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone, fakatemokalati kitautolu. Hono ʻuhinga, Naʻe fai kotoa e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi ko hono tali ʻetau fakaʻaʻau, pea tali ʻe he houʻeiki, pea tali ʻe heʻetau ngaahi kui, mo e kau toʻa ko ē naʻa nau poupou ki heʻetau fakaʻaʻau, nau tali e lotu fakakosipeli, pea tau tukuange e ngaahi ʻotua muʻa ko ē ʻo Tonga. Kae kehe, ko ia ʻoku ou fakaʻamu ai ʻetau ngaahi polokalama ko eni te tau tokanga ki he anga ʻo hotau ʻOtua, ʻa e ʻOtua moʻui ko ē, pea ʻoku ou fakaʻamu ke mou meaʻi houʻeiki mo e kāinga, ko e ʻOtua moʻui ʻoku tau talanoa ki ai he Tohi Tapu. Ko hono kehekehe mo Tangaloa, mo Maui, mo Hikuleʻo, mo Haifua, Tāufatahi, mo Taliaipulotu, ngaahi ʻotua muʻa ko ē, ʻa ia ko ē naʻe tauhi ki ai ʻetau ngaahi kui kimuʻa he kuonga e lotu faka-Kalisitiane. Ko e ngaahi ʻotua mate, ko e ngaahi ʻotua loi ia. Ko e ʻOtua moʻui, ʻa eni fakahinohino kitautolu ʻe heʻene folofola he Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻi ai, pea naʻe ʻi ai, pea ʻe ʻi ai. Pea ʻoku ne tokoni kitautolu. Koeʻuhi he ko e tokotaha ia. Manatuʻi ko ʻetau ngaahi ʻotua muʻa ko e taula pē ia. Naʻe lava ko ē tokua ke fetuʻutaki mo e ʻOtua. Naʻe ʻikai lava ha taha ia ʻe tautolu ke fetuʻutaki hangatonu mo e fuʻu ʻotua mate ko ē naʻa nau lotu ki ai. Pea fakafetaʻi ʻoku hake mai e lotu faka-Kalisitiane ia, ʻoku ʻi ai e ʻEiki ʻofa ʻi heʻene mate maʻa Tonga, talanoa ki ai ʻetau himi. ʻOku tala ʻe he lotu, ha ʻEiki ʻofa mai, ko e lotu lelei ē naʻe haʻu mo Sīsū, ʻi ai e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, mo e liliu ʻetau moʻui. Sio ki he ngaahi meʻa ia naʻe ʻikai lava ʻe he ʻotua, ngaahi ʻotua muʻa ʻo Tonga, lava ia ʻe he lotu Tohi Tapu ko ē naʻe hake mai mo e kau Kalisitiane. Pea ʻoku ou fakaʻamu maʻu pē ke fakafaikehekeheʻi ʻa e lotu naʻe hake mai mo e kau misinale, mo e lotu naʻe ʻi ai ʻetau mātuʻa kimuʻa. Ko e lotu naʻe ʻi ai ʻetau mātuʻa kimuʻa, ʻi he kuonga ʻo e lotu faka-Kalisitiane, 1826 fai mei ai, ko e lotu ki natula. Ko ia naʻe ʻikai ke nau ʻilo nautolu pe ko hai e ʻOtua, mo nau ongoʻi pē nautolu he talamai ʻe he Tohi Tapu, ko e pē faʻahinga ongo ʻiate kitautolu, ko e meʻa fakatupu kitautolu, ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ka koeʻuhi, ko e kuihi hotau loto ʻe he angahala, naʻa tau lave ki heʻetau polokalama ʻuluaki. Tau hanga ʻe tautolu ia ʻo fulihi e ongo ko ē ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ko e lotu ki he ngaahi meʻa naʻe ngaohi. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ʻe heʻetau mātuʻa ko ē, ko e ʻotua ko ē ʻoku ngaohi, ko e ʻotua mate ia. Pea ko e ngaahi ʻotua ko ē naʻe Tangaloa, mo Maui, mo Hikuleʻo, ko e ngaahi ʻotua ʻaitoli, koeʻuhi ko e ngaahi ʻotua pē naʻe fokotuʻu ʻaki hotau ʻatamai. So, ko e meʻa mahuʻinga, ko e ngaahi ʻotua naʻe fokotuʻu pē hotau ngaahi ʻatamai, pea fatu pē mo ʻetau ngaahi talanoa fananga, ko e ngaahi fananga ia, naʻa ne hanga ʻo poupou ʻa e ngaahi ʻotua ko ē. Pea hake mai e lotu faka-Kalisitiane ʻoku tau ʻilo ai, tā naʻe ʻikai ko e ngaahi ʻotua. Kae kehe, kiʻi fuoloa ʻeku tokanga ki he ngaahi meʻa ko ē, ko e tūkunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni ʻoku mahuʻinga ai ʻetau tokanga. Pea anga fēfē leva ʻetau ʻilo ki he ʻOtua moʻui ko eni, ʻa ia naʻe ʻomi he lotu Tohi Tapu, ʻa ia naʻe talanoa ki ai ʻetau himi 391, naʻe tuʻu ki ai e lotu, ʻomi ʻa e kau faifekau, ʻo fanongo ʻe he motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo tafoki ai ʻa e houʻeiki mo e hau. Ko e misinale ko ē naʻa ne hanga ʻo fakamisinaleʻi ʻa Tonga, ko e Tohi Tapu. Naʻe ʻomi e kau faifekau, kae fanongo e motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu naʻe meʻa mai. Ko e Tohi Tapu naʻe fakalea mai. ʻO ne fakaongo mai kiate kitautolu e ʻOtua, e leʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e leʻo ia ko ē ʻoku ʻi ai hono mafai, ko e leʻo ia ʻoku māfimafi, ko e leʻo ia naʻa ne hanga ʻo fakatafoki e houʻeiki mo e hau. Pea monūʻia ai ʻa e kiʻi fonua, kiʻi motu. Kae kehe, ʻoku tau anga fēfē ʻetau ʻilo ki hotau ʻOtua? Sai, ʻoku ʻi ai e tapafā ia ʻa e Uēsiliana. Pea ko e tapafā ko ē ʻa e Uēsiliana, ʻoku potupotu tatau tokua. Ko e ʻuhinga ʻoku ou lave ki ai, he ʻoku tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou hanga ʻo ʻilo. Ka ko e fakakaukau eni ʻoku akoʻi ko ē he ngaahi ʻapiako Metotisi, pea ʻoku kau ai pē ʻa Siaʻatoutai, tokua ʻoku ʻi ai e ngaahi mafai ʻe fā ʻoku ne fakaʻilo mai kiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko ʻai e tokua, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku moʻoni, pe ʻoku nau mahuʻinga tatau. Moʻoni, pe mahuʻinga tatau. Sai, ko e ʻuluaki, ko e Tohi Tapu, ko hono ua, ko e fakaʻuhinga meʻa, ko hono tolu, ko e aʻusia, ko hono fā, ko e tukufakaholo, ngaahi tukufakaholo ʻa e Siasi. Pea ʻoku pehē ʻe he fakakaukau ko eni tokua, ʻoku mahuʻinga tatau pē foʻi fā ko eni. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe pehē ke fakamahuʻinga ange. ʻOku lava pē ʻoku haʻu ha taha mo ʻene aʻusia, mahuʻinga tatau pē mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ʻe he Tohi Tapu. ʻOku lava pē ʻoku haʻu ha taha mo ʻene foʻi fakaʻuhinga meʻa ʻaʻana ʻoku mālie, mahuʻinga tatau pē mo e ʻuhinga tatau. Ko hono ʻuhinga ia, ʻoku tali ai fakanatula pē ke tali ʻe he Metotisi ia ʻa e fakasōtoma. Metotisi ʻa Nuʻusila, Uniting heni ko e Metotisi pē ia, mo e Metotisi ʻa ʻAmelika, mo e ngaahi Metotisi kotoa pē ʻi māmani. ʻOku fakanatula pē ke nau tali ʻe nautolu ia ʻa e ngaahi meʻa hangē ko e fakasōtoma. Koeʻuhi, he ka haʻu meʻa taha mo ʻene aʻusia. Meʻa lahi, haʻu taha mo ʻene aʻusia ʻana tokua, kakato ʻene moʻui ʻana ia, ʻene nonofo fakasōtoma, tapu mo houʻeiki. Pea ʻoku tali ʻe he siasi ʻoku mafai tatau pē foʻi aʻusia ia ko ia, mo e fakahinohino kotoa pē ʻa e Tohi Tapu. Pea ʻe hoko leva foʻi aʻusia ia ko ia, ko e mafai ia ke fakaongoongo ki ai e siasi. ʻO ne hanga ia ʻo lōmekina e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai, ʻoku palopalema e foʻi tapafā ko eni talanoa ki ai e Uēsiliana. He koeʻuhi ʻe iku pē ia ʻo tui mo e Uēsiliana ʻi Tonga ki he fakasōtoma. Pea ʻoku ou tui au, ʻosi ʻi he fonongaʻanga pē ia ke tali ʻe he Uēsiliana ʻi Tonga ʻa e fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ē, he kuo tau ʻosi kamata ʻe tautolu ʻa e ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu, hangē ko e malanga pea mo e faifekau ʻa e kakai fefine, ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu. Ko e manatuʻi ʻo sio ki he kau fefine ko ē ʻo e ngaahi siasi ʻo Tonga, nau ʻai nautolu e ʻufiʻufi honau ʻulu. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tuʻutuʻuni he Tohi Tapu ʻi he ʻuluaki Kolinitō 11, ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu. Pea naʻa ku hangē pē naʻa ku lave ki heʻetau polokalama kimuʻa, naʻe fakahoko mai pē kiate au ia. Tokua ko e Uēsiliana, ʻosi hiki tautolu mei he Tohi Tapu. Tau kau tautolu he faʻahinga kakai ʻoku ui ko e kau progressive. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ongo faʻahi ʻe ua ʻoku na talanoaʻi ʻetau ngaahi meʻa fakatohitapu. Ko e ʻuluaki ko e kau progressive, ko e kau progressive pe ko e kau fakalakalaka. Ko nautolu ia ʻoku ʻikai ke nau toe kei nofo nautolu he Tohi Tapu, nau laka kinautolu mo e fakalakalaka ʻo taimi, ʻo nau talamai nautolu ko e ngaahi meʻa Tohi Tapu ē naʻe ʻikai ʻaonga ia, naʻe ʻuhinga pē ia ki he kuonga ʻe taha ʻi muʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hane ʻaonga mai ʻana kiate kitautolu. Sai, ko e fakaʻuhinga hala ʻaupito eni. Moʻoni ʻoku tau nofo tautolu he kuonga fakameʻalele, kuonga fakamīsini, kuonga e langa fakalakalaka, kuonga e fale papa, kuonga fakakomipiuta, ka ko eni. ʻOku feiliuaki e ʻātakai ia ʻo e tangata. Ka ʻoku tuʻu maʻu pē natula angahala ia ʻo haʻa tangata. Naʻe ʻuhinga e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli ke fakahaofi ʻa haʻa tangata mei heʻenau ngaahi angahala. He naʻe fakamalaʻia māmani kātoa he kamataʻanga koeʻuhi ko e angahala. Pea ko e ʻuhinga e anga ʻa e ʻOtua ʻo ui ʻa ʻEpalahame, ʻo ne talaʻofa ʻia ʻEpalahame ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Sēnesi vahe 12 veesi 3. Sio, ʻa ia ko e ʻuhinga e talanoa ki he meʻa ni. He ʻoku lahi ʻaupito e maʻuhala he ʻaho ni ʻo fakakaukau e kakai tokua ia ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e meʻa ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu he ʻaho ni, tau nofo tautolu he kuonga fakakomipiuta. Naʻe tatau pē mo e ngaahi fakalakalaka kehekehe naʻe hoko he ngaahi kuonga fakatohitapu. ʻI ai e ngaahi fakalakalaka mai mei he kuonga ʻo ʻEpalahame, haʻu ki he kuonga ʻo Kingi ʻUsaia, naʻa nau langa ʻe nautolu e ngaahi meʻatau kehekehe, langa e ʻā ʻe Nehemaia. Naʻe ʻi ai pē ngaahi fakalakalaka ʻoku ui ko e ngaahi fakalakalaka fakatekinolosia. He ko e tekinolosia, ko e fakahinohino ʻo e anga ʻetau langa. Foʻi lea ko e techno, teknon, mei Kalisi, ko e anga ʻetau langa. Ko e ʻuhinga e tekinolosia, ko e lōsia, ko e fakahinohino, pe ko e akonaki ʻo e anga ʻetau langa fakalakalaka. Kae kehe, ʻuhinga ʻoku lave ki ai, manatuʻi ko ʻetau fakamatala, ʻoku ua e ongo tafaʻaki he ʻaho ni, kau progressive ē, pea talamai he Palesiteni Mālōlō e Uēsiliana, kau ai e Uēsiliana ai, tau lakalaka atu kitautolu mo e saliote ʻo taimi, ʻoku ʻikai ke tau nofo tautolu he conservative. ʻA ia ko e ʻuhinga e conservative, ko e kakai ʻoku nau tauhi ʻa e ngaahi fatunga motuʻa ʻo e lotu ʻi he Tohi Tapu. Foʻi lea, ʻoku ʻi ai he ʻaho ni kakai tokolahi ʻoku hangē ha foʻi lea kovi e conservative. Foʻi lea lelei ʻaupito ʻaupito e conservative, ko e fakameʻa ʻoku mou tolu ko ē ʻoku mou tauhi ʻa e ngaahi fatunga motuʻa ʻo e Tohi Tapu, ʻa e mou tolu e ngaahi siasi ʻo Tonga, mou nofo maʻu ai. Koeʻuhi he ʻoku mou ofi ange kimoutolu ki he Tohi Tapu. Sai, tau foki ki heʻetau talanoa ko ē kamata mai ki he tapafā ko eni ʻo e mafai fakahinohino ʻOtua ʻa e Uēsiliana. ʻA ia ko e Tohi Tapu, ko e mo e fakaʻuhinga meʻa, reasoning, ko e mo e aʻusia, experience, ko e mo e tradition. Koeʻuhi ko e tala ko ē ʻo pehē ʻoku nau mahuʻinga tatau, ʻe iku pē ia ki hono lōmekina ʻo e moʻoni fakatohitapu. Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai kuo hoko ʻi he Uēsiliana, ʻiate kitautolu ko eni Uēsiliana, kuo lōmekina e moʻoni fakatohitapu. Kuo tau hanga ʻe tautolu he taimi ni ʻo fakahū mai e ngaahi tukufakaholo taʻefakatohitapu ʻo lau ia Ko e ngaahi tukufakaholo ʻa e siasi. Hangē ko e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine, hangē ko e ʻikai ke toe kei ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Ngaahi meʻa pē, ko e fakatātā pē ka ʻoku lahi e ngaahi meʻa ke tau lea ki ai. Kae kehe, ko e fakaʻamu ʻi he talanoa ko eni ke fakamahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tokoni, ʻoku taau ke tau pehē, ʻoku ʻikai ko e tapafā ka ko e pilamiti. Manatuʻi ko e tapafā ia, ko e fuo e tapafā ia, ʻoku lafalafa pē ia. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga e tapafā ko ē ʻo e mafai fakahinohino ʻOtua ʻa e Uēsiliana, he ʻoku lafalafa ʻo nau lēvolo tatau ʻa e Tohi Tapu, mo e fakaʻuhinga meʻa, mo e aʻusia, pea mo e tukufakaholo. Pea hangē ko ʻeku talanoa, ko e ʻuhinga ko ē he ʻaho ni ʻoku afe ai e ngaahi siasi fakametotisi ʻo tali e ngaahi meʻa fakahangē ko e fakasōtoma, koeʻuhi ko ʻenau mahuʻinga tatau, ko ʻenau lafalafa, ko ʻenau tapafā. ʻOku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu, ʻoku taau ke ʻai kinautolu ko e pilamiti. Pea ko e pilamiti, ko e tumuʻaki e pilamiti ko e Tohi Tapu. Pea ko e foʻi tolu ko ē, e fakaʻuhinga meʻa, e aʻusia, pea mo e tukufakaholo. ʻOku taau ke nau nofo kinautolu he lēvolo ko ē, ko e foʻi, tau pehē ko e peisi ia, pe ko e tuʻunga ia ʻo e pilamiti. Ko e ʻuhinga ke fai hono fakahinohino ʻo e foʻi pilamiti mei ʻolunga mei he Tohi Tapu. Ke fakahinohino he Tohi Tapu ʻetau aʻusia. Koeʻuhi ka haʻu ha taha mo ʻene aʻusia, ko e aʻusia ia ʻaʻana he fakasōtoma, pea tau talaange, ʻoku talamai he Tohi Tapu ʻoku ʻikai ke tonu ke kau ia he kakai fakanofo, ko e kau faifekau e siasi, ha kakai ʻoku nau moʻui fakasōtoma. Sio? Pea ka haʻu ha taha mo ʻene fakaʻuhinga ʻaʻana ia ʻo ne pehē, ʻō, ko e ʻuhinga e meʻa ē naʻe tautea ʻa Sōtoma, ko e ʻuhinga ko ʻenau fakasōtoma, ka ko ʻenau taʻetali tokua, ko ʻenau taʻetalitali lelei ko ē, ʻa ia ko e faʻahinga fakaʻuhinga pē eni ʻoku fai, tokua ʻoku ongo mālie, te tau foki pē ki he Tohi Tapu. Talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu naʻe fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola, ko Siuta vahe 1 veesi 7 ē. Fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola, ko ʻenau fai ʻenautolu e anga ʻoku makehe mo e natula. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ko hono fakafoki pē ʻo e meʻa kotoa ki he Tohi Tapu. ʻIkai ngata ai, kapau ko e hā ʻetau tukufakaholo, hangē ko e tukufakaholo ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻa e malanga mo e faifekau e kau fefine, ʻoku ou fakaʻamu ke toutou fakamanatu pē naʻa tau kamata pē 1988. Naʻe lele mai e lotu ʻi Tonga he taʻu ʻe 162, ʻe ʻikai pē ke malanga pe faifekau ha fefine ʻetau lotu. ʻE toki hū mai e meʻa ko eni 1988, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke kole pē ki he siasi ke ʻoua te mou faʻita mai kiate au ʻeku lea ki he meʻa ko eni. Ko ha meʻa eni naʻa tau tupu mai mo e kamataʻanga. Ko e kiʻi meʻa naʻa tau kamata 1988, fakaʻamu pē ke mou ʻilo. Ko e tuʻutuʻuni fakakonifelenisi pē ka ʻoku taʻehoa mo e Tohi Tapu. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ka ʻai leva e ngaahi tukufakaholo pehē, pea totonu ke lea mai e Tohi Tapu ʻo ne fakatonutonu. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau sio ko e mafai ʻoku fakaʻilo ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ko e tapafā ka ko e pilamiti. Ko e pilamiti, ʻoku tumuʻaki ai e Tohi Tapu. Pea fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai mo moʻui ʻaki, he anga fai ʻo ʻetau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe, ke tokoni mai muʻa kiate kimautolu, ke fai homau fakahinohino mei he Tohi Tapu. Mau kole kiate koe ʻOtua, he anga e liukava siʻemau ngaahi moʻui fakataha ho siasi. Ke mau hanga muʻa ʻo lava ʻo liukava ʻemau moʻui he ngaahi meʻa ʻoku mau loto mautolu ki ai homau kakano, ka ʻoku lea mai e Tohi Tapu ʻoku fepaki. Pea tuku muʻa ke mau maʻu ha loto fakatōkilalo tukulolo ki hoʻo folofola ʻo fai ki ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, ʻoku tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e lava ʻetau polokalama ko eni, pea tau fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mo Maka, mo siʻi kau ngāue fale ni, te tau hokohoko atu ʻetau talanoa ki he ʻOtua. Naʻa tau talanoa atu ko eni ka te tau hoko atu ai, ka ʻoku ou fakamanatu atu, ko e ʻilo ʻOtua ia, ko e meʻa lahi pē ko hoʻo lau e Tohi Tapu. ʻIkai tokoni ʻa siʻa toutai, ʻikai ke tokoni ha toketā Tohi Tapu ia. Ko e fuʻu ʻapiako pē te ke ʻilo ai ki he ʻOtua ko ʻene folofola. Lau ha vahe ʻe fā he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau he taʻu kotoa pē. ʻIkai ngata ai, ʻe ʻomi e kiʻi fāmili he efiafi ke fai homou lotu fakafāmili, fai honau fakahinohino mei he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea vete ʻetau ngaahi angahala ki hotau ʻOtua. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mo e talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e uike, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.